Eiu, ci vole chì volti à i principii, eiu pà guardà un pocu cumu s'hè passatu ind'è mè, d'un puntu di vista biograficu, è in ghjuventù, ci sò chì anu scrittu assai giovani, in ghjuventù eiu pinsavu più à u ballò chè à scriva. Dopu, sò ghjuntu quì à a scola nurmali, i primi testi ch'aghju fattu sò stati in bunifazincu, pensu parchì babbu scrivia in bunifazincu, chì li piacia dighjà à scriva in bunifazincu, allora chì hè un puntu peghju chè a lingua corsa, u bunifazincu. Ùn ci hè chè a manata di bunifazinchi chì ponu avè stu sboccu quì, ùn c'era micca discugrafia, ùn c'era micca litteratura, eppuru in 73, in l'anni 60, avia fattu i so primi puesii, ciò chì pò stupiscia pà a vuluntà. Dunque, ci hè calcosa quantunque di misteriosu in l'identità, hè calcosa chì punta à scriva in una lingua, è ancu in una lingua più chè minori, più chè minurizata, una lingua di piazza, par raportu à un paesi. Dunque, stu primu puntu hè quì. Dopu m'arricordu chì quandu aghju fattu u serviziu militare aghju scrittu in francesu, parchì aghju scrittu pà una cumunità è chì ci ghjucamu cusì à fà circulà calchì testu. Po dopu vultatu in Corsica aghju ripresu i me studii è tandu hè quì chì mi sò veramente à scriva in corsu, par una passione è una cuerenza chì apria nant'à un prughjettu di sucità, un prughjettu di nazione, dinò, è chì in a discugrafia, in a litteratura, in i studii stessi chì faciu, in ciò ch'aviu investitu di campà è di carriera, tandu s'hè imposta a lingua corsa. Dunque, è à tempu sta lingua corsa mi parmittia di pudè spichjà dinò stu pocu è tantu d'identità chì era bunifazinca in un'idea cusì originali. Ma à tempu, dunque, ùn ci hè micca un partitu presu maiò, esteticu. Dopu tuttu què hè ghjuntu cù a riflessioni. Ma à principiu hè in leia cù un prughjettu, una cuerenza cullettiva. Hè una cuerenza, infatti, chì porta à scriva quì. È po, di sicuru, l'attu creativu, finalmente, comu m'apparia à quidd'epica, forse appena menu oghje, ma ùn la sò propiu. Comu m'apparia à l'epica, era veramenti una lingua duminanti, ùn era micca una situazioni diglossica à i punti chì no a pudiamu pinsà pà l'usu amministrativu. In l'attu di creazioni, in l'attu di campà litterariu è soprattuttu cù u cantu, par mè, u cantu hà cuntatu assai. Era in corsu, in corsu, hè par quissu chì mi sò missu à scriva in corsu. È po dopu l'affari s'hè rifinitu, s'hè riflessu nant'à tutti i pussibilità chì dava sta lingua quì. È po c'era dinò l'idea chì ùn c'era micca un'ambizioni chì pudia sterilizà, vene à dì chì s'ellu si sunnighja d'avè un premiu Goncourt o avè una carriera di grandi scrivanu, tandu u fattu d'essa in Corsica o d'essa pocu cunnisciutu pò sterilizà un pocu l'ambizioni in francese. Invece chì a lingua corsa dà tutti i pussibilità, in a misura chì ùn s'aspetta nunda, chè altru di participà à un'opera cullettiva, à un attu di creazioni, par u piaceri, par u militantisimu, eccetera, eccetera. Dunque, in l'attu di creazioni, quì, hè l'attu di creazioni, par a creazioni, chì ghjoca, è micca l'attu di creazioni cù un sboccu d'essa ricunnisciutu à un liveddu d'una lingua internaziunali o naziunali cum'è u francesu. Bon, ùn aghju micca altri spiegazioni chè què, trà passioni cullettiva, identità è piaceri. À livellu di l'universu litterariu chì si pò custruì, ci vole u tempu, ci vole u tempu è eiu u rigrettu finalmente d'ùn essa micca ghjuntu in un parcorsu, in un caminu, d'un'opera, ma forza chì mi possu dì chì si custruisce l'affare, ancu puru s'è aghju à mumenti 55 anni è chì ci hà da vulè quantunque à nutrisce appena di più stu caminu quì. Ma à tempu, u pocu è tantu chì ci hè, pà contu meiu, perchè ci sò altri autori chì porghjini à a lingua corsa un'opera, è què chì conta, porghja un'opera. È ind'è l'opera, tandu ci hè a littura di u testu, ma ci hè a littura di ciò chì tù dici in termini di custruzzioni di l'universu, di imaghjini, di l'imaginariu, eccetera, eccetera. Ma hè una custruzzioni, è eiu chì sò una parsona appena adasgiu, chì pidda veramente u so tempu, perchè ùn pò micca fà altrimenti chè da piddallu, perchè ùn aghju micca un spiritu chì và assai, assai in furia in ssa materia quì, finalmenti, cumenciu à avè a risposta. Era ora, ma era di, ma cumenciu à avè una risposta. Allora, quali hè ssa risposta quì? A risposta hè, sò in giru oghje à ssa nuzioni di lochi mondu. Lochi mondu hè una parolla di Ceccè Lanfranchi è chì attraversu una canzona dici a biddezza, a diversità di u so locu è chì vali dinò mondu. Ùn lu piddu micca ssa parolla, ùn la piddu micca à ssu sensu quì primu di u pueta. Dopu eiu n'aghju fattu un insemi di cronachi ch'aghju chjamatu Lochi Mondi. È mi sò avvistu tandu chì u locu pudia arricà finalmenti una spezia di ciò chì si pudaria chjamà di glucalizazioni, vale à dì da u lucali à u glubali è scrivaci cusì ind'è u mondu. È Bunifaziu hè divintata una metafora trimenda chì m'hà permissu di avè una spezia di contramondu di u pastori cù i piscadori, è tandu intruducia ssu pocu è tantu di diversità chì ci voli par essa mondu ind'è l'isula. Bunifaziu m'hà permissu dinò, da locu mondu, da lochi mondu, di avè un raportu à a fruntiera, cum'è Ghjacumu Thiers hà avutu un raportu à l'isuli d'infaccia, eiu l'aghju dinò cù l'isula è l'isuli chì mi sò prisenti ind'è i bucchi di Bunifaziu, è tandu ci hè un raportu à a fruntiera, ci hè un raportu à a cumplessità, è l'universu si custruisci quì, cù i lochi mondi, per custruì un imaginariu di literatura chì pò andà in tutti i lochi di stu mondu quì, finu à in puesia, andà à filigà ind'è un spidali, pà pudè dì u mondu, finu à andà ind'è u mondu di i piscadori. È francà, soprattuttu francà, perchè da sti lochi mondu quì, ci hè certi cuncentrichi o granituli, ùn la sò, ma in tutti i casi ci hè calcosa chì gira è chì permetti di custruì ciò ch'aghju chjamatu nanzi una vista intellettuali di u sguardu, ciò chì si pò chjamà ssa glucalizazioni quì, chì và finu à l'Algeria, chì và finu à u Maroccu, chì và finu à a Spagna, ma chì ùn si spicca micca, chì ùn si spicca mai. Ci hè un centru mobili cusì, è u discorsu si faci quì, è finalmenti u sensu di l'opera và in ssu sensu quì. È ci metti tutta a to cumplessità, ci metti tutta a to identità quì, è finalmenti, bah, possu francà da una sponda à l'altra, possu essa natu in Marseglia è essa di Bunifaziu, possu avè campatu tuttu ciò ch'aghju campatu in Corsica, ind'è u viaghju, quì, è avè in ogni locu di Corsica forsa un ricordu, un'amicizia, è tirà avanti è tocca. Dunqua, l'imaginariu finalmenti si custruisci cusì è và, ùn impidisci micca u principiu di ciò ch'aghju avanzatu nanzu, vene à dì ssu militantisimu, ssa passioni è ssu serviziu versu u cullettivu, ind'a misura chì, ind'è u fattu di custruì in capu, in un'utopia, chì si prisenta cusì, ùn impidisci micca stu raportu à a nazioni, ma in un versu chì ùn pò micca essa a nazioni à l'usu strettu, sclusivu, una tarra, un'isula, una nazioni, un populu, unu, unu, unu. È tuttu què ùn vali più. Ci hè stu locu di mondu nutrisci finalmenti u prughjettu è a litteratura finalmenti và da u più minutu, un sintimu di famidda, a morti di u me babbu, finu à u spiritu cullettivu. È da i piscadori finu à i pastori, benchì quantunque à un mumentu datu ci hè sempre a vuluntà di u contrappuntu, per fà mondu in u sensu ch'e pensu eiu. A forma accolta cusì, a forma strinta, curta, dà un campu polisemicu è un campu d'interpretazione, di littura chì pò stà forsa una stonda in più chè quidda di a littura, pà pudè ghjustappuntu metta in perspettiva tuttu ciò ch'iddu dici u puema, da sottuntesu, da interpretazioni, è finalmenti hè cum'è u caminu da un testu fattuali longu finu à a maghjina o un ritrattu chì ti pò dì una mansa d'affari senza una parolla. È quissa forma curta hè ghjustappuntu u so puteri di pudè dinni assai, caccendu tuttu ciò chì pò essa più retoricu, più fisicatu, più tecnicu in a puesia. Ci hè una, cumu dì, una sbarazzata di tutti sti cosi quì chì t'arreca un puema chì và veramenti à l'essenziali è soprattuttu à l'allarghera di ciò chì tù dici. Eccu, pensu chì a forma curta, ma ùn sò chè proi quì, in l'ultimu ch'aghju fattu ci sò formi appena più longhi. Iè, a maghjina ci hè, à u principiu ci hè sempre. A sciuma, u sonu, in corsu, l'écume en français, moins. Ma a sciuma, o a schjuma, à a limita. Ma a schjuma forse hè più fiuminali pà un corsu di, pensu à Fusina quì chì hà scrittu assai nant'à l'acqua, nant'à u fiume, è chì dice a schjuma, o a schjuma, invece chì noi dimu a sciuma. È hè u frisgiu chì hè lasciatu da ssa traccia, ssa vistica chì hè lasciata da u battellu, hè un sonu, allora, per a musica di a lingua nasci da a lingua stessa dinò, è à pocu à pocu hè calcosa chì si custruisci. I musichi ch'aghju avutu eiu sò stati assai, cumu dì, quasi cungenitali. Ssa musica quì l'aghju avuta da ziteddu cù l'ambiu famigliali è pensu chì sò di musica, sò di lingua materna bunifazinca è corsa, micca francese, di musica. Dopu, sò statu custrettu d'avè pà lingua prima u francesu, ma di musica sò statu corsu è bunifazincu, bunifazincu è corsu, ùn la sò propiu perchè i dui ceppi di a famiglia eranu quì. Dunque a musica hà cuntatu assai è po dopu ci hè ghjunta tutta a musica di l'altra Corsica, perchè per mè a Corsica à u principiu ùn era chè Bunifaziu è i rughjoni. Dopu aghju scupartu, à l'età di 20 anni, tutta a musica di u cantu, scuprendu i pueta, l'impruvisatori, i cantadori, a paghjella, a pulifunia, tandu nasci torna a musica è po a littura di l'autori corsi, a scuparta di a litteratura corsa, chì veni à nutrì a lingua litteraria. Perchè eiu pretendu quantunque chì a lingua di creazioni fà nasce una musica particulari, sincretica, chì dà, è mi pari chì ùn pò essa chè listessu per tutti, è chì à un mumentu datu ùn hè chè a cumplessità di u campà di a ghjenti, essendu corsu, chì pò dà una musica, una musichedda interna cusì, chì li dà u so versu. Hè par quissu chì l'affari di supranacciu, suttanacciu, sartinesu, eiu, cù tutti sti cunsiderazioni quì, sò abbastanza francu. È dunqua, a musica nasci finalmenti da un insemi, è ci sarà ancu appena, o assai, ùn la sò, di francesu, d'italianu, di gadduresu, chì mi veni ancu di napulitanu, chì mi veni in tuttu ciò chì s'hè cruciatu, è po dopu si custruisci quantunqua ssa musica nasci. Aghju missu u tempu, perchè eiu aghju sempri avutu l'impressioni d'ùn essa mai originali. È po à tempu mi piaci tantu ciò chì pruduci l'altru, chì aghju cum'è un effettu di spunga chì mi dà a vuluntà d'assumiddammi. È dunqua aghju difficultà à truvà a me musica. Ma in fatta fini, avà cumencia à vena. Ma era ora dinò, eh. Hè moltu più difficiuli chì semu ghjustu à puntu in un ambiu plurilingu, induva ci hè parechje pussibilità. È guarda appinuccia, dopu hè calcosa chì si stabilighja. Hè difficiuli, quandu t'hai principiatu in una lingua di creazione chì tù custruisci qualcosa, pò dassi chì mi sò sbagliatu scigliendu a lingua corsa. Pò dassi chì nò, ma avà oramai ùn aghju micca à cambià di lingua di creazioni, o allora, forsa, micca cambià di lingui di creazioni, postu chì ci hè dinò à calchì locu u francesu, chì hè più ind'è mè una lingua scientifica, più fattuali, è una lingua di insignanti è di circadori, benchì insegnu ancu in lingua corsa. Ma hè difficiuli di dà una ragiò senza riparta da u principiu, è dopu u filu si tira è a creazioni si faci cusì. È quandu a parsona s'avvidi chì, ghjustu à puntu, creendu in lingua corsa, tuttu u timori chì si pudia avè à u principiu, parchì a scummissa era appena tonta, infatti, ùn si verificheghja mancu appena, è al di là ci poi ancu truvà roba di suddisfazioni, d'emancipazioni, di successi, micca successi d'essa ricunnisciutu in u mondu sanu o d'avè u Nobel di a puesia, ma successi di vita, scontri, viaghji, scontri è viaghji, nudda chè quissi. È tandu, s'è tù hai u spiritu d'accuntintatti di quissa suddisfazioni, di stu gudimentu quì, finalmenti mi dumandu, è pensu chì nò, s'avariu avutu listessi suddisfazioni pruvendumila in francesu. Pensu chì nò, pensu chì nò. Dunque, à u principiu a scummissa hè tonta, è magnifica à tempu, parchì hè ghjustu à puntu a scummissa, a sfida chì dà u suchju à l'intrapresa, chì ci hè dinò una forma d'umilità, bon, cert'altri mi diciarianu una forma di esiguità, una forma di stipitu, di, cumu dì, una parolla bunifazinca, una forma di, bah, ùn possu micca fà l'affari in francesu, dunque, aghju da avè un successu, una forma d'erudizioni lucali. Si pò forse avè stu sintimu quì dinò, di pettu à a riescita, ma eiu, malgradu tuttu, pensu chì sta sfida quì, a storia m'hà datu ragiò, d'ogni modu a storia m'hà datu ragiò, parchì ci hè una mansa d'affari è pensu ghjustu à puntu chì no vultemu par rapportu à u spiritu chì nasci in giru oghji à ogni creazioni, pensu chì cù stu spiritu quì di scriva in una lingua cum'è u corsu, vultemu à i fundamenti, ghjustu à puntu, di a creazioni, chì ùn hè micca inquinata da una cultura di u successu, una cultura di a ricunniscenza, una cultura di a reta suciali oghje. Oghje pà esista ci vole à esse ind'è Google, Facebook o ind'è Twitter. È finalmenti sti reti chì sò mundiali ci arrecanu, in fatta fini, una falsa ricunniscenza, calcosa chì hè un spechju di poca primura. Inveci chì cù a scrittura di lingua corsa, cum'è no l'avemu praticata quì, cù un pocu è tantu di ricunniscenza, perchè ci ponu essa scrittori corsi chì anu avutu una forma di frustrazioni. Ùn hè micca u me casu. È s'iddu fussi statu u me casu, ùn la campu micca cusì, hè ciò chì m'interessa. È di colpu aghju fattu una scummissa assai tonta à u principiu, è in fatta fini, o quasi à a fini, perchè ùn semu micca à tirà ni i toppi, quantunque, ma in stu parcursu quì, quantunque, di a mediandà, veramenti, è ancu al di là, cù tuttu u discursu ch'aghju tinutu à u principiu, vene à dì chì ssa filusufia di vita, l'utopia di a nazioni, a manera di campà a creazioni è di scrivaci in u mondu, hè un affari chì mi pari propiu, propiu d'avvena. Sò assai pritensiunutu, in fatta fini, cù a me piazzetta di lingua quì. Sò assai pritensiunutu. Dunqua, ùn ci hè nudda, finalmenti, chì veni à cuntradiscia tutta ssa scummissa quì, è à tempu, pensu chì ùn mi sariu micca cuntintatu di a lingua corsa. Parchì ghjustappuntu u veru puteri di a lingua corsa hè chì arreca a putinzialità è a difinizioni stessa d'ùn pudè micca essa lingua sola. È tandu tuttu diventa pussibuli.